Hello friends, hai Joto no ani YouTube channel go lamsago tei Joto no sari kaham tini kisi sa sung kok salai nai usukang ni gothana no tei belai kheno kha khamjang nai kok belai kheno kha dujang nai kok amate hai video rok nugui ge Chini Tiprasa rok Kokborok Roman script no tei kisi sa demand khaimani ke ajaga o tama kha nera u video no kisa nai ni gradi Ngai friends noro u video rono nugui mangkana belai khe dukhoni kok जों kaisa India hani bwsa wngtui si जों chini mung saphano sawani adhikar krika bo situation no जों sogika buini do pharok जोंno belai khano kom nugo haise phia जों bkha hamani bagui जों kuno violence khaya buino toya buino buya buini nogno buini dofani nogno जों soksaya walaya ehake walaya kha tong mani bagini जोंno teibu buini dofani borok rok asake kom nugla haise haini bagini Joto Tiprasa rokno koina muchung ang nirok jodisi jekono demand khailang ke kesak huya kosong huya kubur huya kenero jobabo angkhor baidi haise nayui tatongli amo kaisa party ni demand ya amo chini amani kok chini baba ni kok chini Tiprasa Joto ni kok sible ngeba tangai nokhaya tongoi ba nokhabaidi tei Tiprasa Montri neta tongnai rok haino kok sadi o dimano tei sandi kisi sa phano le sana le nangle neta peta tongnai rok tabo khe neta peta tongnai rok chu BJP o tongnai hindi CPM o tongnai hindi tabo sudu जों nugjaka Chini Tipra hasteni Tiprasa Tipra motha borok simisa kisa demand khai dong tei chini neta rok usakango buri hindi chula hindi bujama rokno hospital o thangai naikha ke botai ke joto no mantri Tiprasa mantri rok thangai nailagi ta tamorole umte hai khele siring khele tongbai langbo khorang tisa sidiko tei bofro khorang tisa nai tei bofro jora phainai tei jora krikha jora thang stoha tesaka kus komor na ha wan chung nai bedi party khaipano khaidi phia omote haira ong ka chini borok thansang na nango haisi thansa kri inke kri haisi theibai nai tebo satok jang nai tebo buini bosoma kom nuk jang nai gete kaisa video hai nai nepidi belai ne dukhon nang man kok mate hai video rok nuklang kha belai ne post nang video khaya hi chong to mane ne ma khailang hai si kongreng to lung to hai pa ne nugui bukhawa jala ngai post nang ngai ma khai video tabokhe buri rokse si yawliya buri rokno se bujaksu tokjaksu bot tamangkha
bahai ingjak bai norok bini desh rogo nugu Shillong hindi Mizoram hindi Nagaland Manipur orobo violence singble haipano oroni borok rong ke burui no yak tisaya serai burui no yak tisaya Chini Tiprasa te ongke burui barai yo ya press point dos buza pongke ba wa song nai sita bahai bungkha utong ngoro belai ni kom nugla singno Tiprasa rong যখন থানায় নুয়ে দে মণিপুর বাইকে হরচুং লাই বটা হেঙ্গে কাইসে ঠিক নাই আমটা এগেস ব্রন মা খাইনে হেসি হ্যাঁ সা বরক রোমান স্ক্রিপ্ট নতে ইউই বরক গুপ গসিয়া যত নখনা নাঙ্গ চবাও কেবো কেবো না তাখাক লাইদি যত ন থানসাকে চবাও অংখর কেসি জানাই bo CPM khai pu bo motha khai pu bo BJP khai pu hi nai salai tongoi le ngi ya haisi hai buri ro no se bujak sibu tawjak sibu tomani khe bujak tawjak chini power koroi chini khomta koroi chini neta peta ro hi tawjak bujak tongpasi siring siring tongbai rang play kan na ding ke plan ne this is dog ku nai ka rang na wani amote hai samor non ka plan ne ai nu gu tong phan nu ya su thu ya gron is tong bai ka ba borle thanks nai do chajak ma ba roman script bai ne chini kokborok ni bagai chauta jung bahai bangla baile sui manai ba joto jaga nahi North East Manipur Nagaland orobo roman script bai suyu nge joto Chini Tiprasa ro roman script na saja sing YouTube ro se video upload ro khailanga roman script bai si madaw bangla baile bai ka damna se suime ya re burung ya bangla bai suyani age rogo bahai ni nugu phaibu Chini Christian hindi tongnai ro kokborok bai Bible sujak ro আগে নিশিমিশি তঙ্গু রোমান স্ক্রিপ্ট বাই গে অর বিসিমা যে বাংলা বাই সুয়ানি মুসুংলা খাবা সুইদি যে kokborok বাই সুয়ানি মুসুংগই ববাইনে সুই মুসুংগু ববাইনে রংকে ববাইনে সুইদি রোমান স্ক্রিপ্ট বাইনে গে অর কিসিসা রোমান স্ক্রিপ্ট রওয়ালে তমাংখা বনলে তমা আছে তরজাগলাং রওয়ানিলে Botroba simple sible hai si roi romam ble sabala hai ke gule guri roi tombo next dimano jotono onkhade jotono sobawo onkhorbai hai asak Tiprasa rok no tei kom nuru gui hake nomborok thungui ulta pula kha tona montri rono kha to Tiprasa montri rono kha to rang roi tong yang netara bahai ne rang na laibai tong thojak lai tong omote hai somoi haya rogong hulen mungsa se pungya nogo super set aso ha ke TV na lai tong nogo news ro thibaidi Tiprasa ro tei besuk haljak sinai ba rang bai netara ta point se khasi bai akho একদিনও নেতা পেটানি বসার হবে একদিনও দুঃখ মানায় তক জাগনায় আপ্রসি চিন্তা মাখাইনে মুংসা হাই কক বসায়া মুংসা দিমান নতিসাবি সালিয়া Tiprasa বুজা তংবো নাইলিয়া সিরিং সিরিং অ কমর নাই হাইছি hani bagini jotono makaibu please orok kasak kupur tahnglai di jotono thansake choba khaidi thansake choba khaike se manai namle ai nung bo hai khai pu ni khaglai tongile jesepa successful ngiyo get as kok bang salia ke u chini khukjuk
bujak mani non nogosi belai kheno kha dujak belai kheno kha khamjak haini bagsi tini kisisa video khaini hima phai borom rojak buri barasi tokjak singga seba dukhan nang yangnai joto nun dukhan nang bini desorok le soba khaina ka bus bujaya buri rono like chala rono si bu buri rono jeseba khaidong apa buya bus chini oro kan naisi buri ro sa yolia buri rono sa bujak su tokjak su le roi su bujak sing ka ba seba dukhan nang to nai je dukhan nang ya bo maya sara haisi angle dukhan nang haini bagai tini video makhai dukhan nang mani bagai amata hero kan nus nu ya kho masih usuk kang party mung hagen nukla joto nu saja yang na haisi ye asa kok bang salia tini video asa nu stang next video ro haina hai kam kurungke mala lepinai genero u video no like share comment khaina tabore ingke joto no hambai tei kurung